Nō tērā wiki i mahuta ake anō ai te take e pā ana ki te whakarite marae mō te tangihana. I hiahia tētahi whānau kei tāwāhi e noho ana, ki te whakahoki mai i tō rātou tūpāpaku ki te wā kāinga hei tangi mā te marea. Engari kāre ngā marae o Tāmaki Makaurau i wātea ki te whakatutuki i te kaupapa. Hei tā ētahi, he takahi tikanga tēnei, ko te tangihana hoki te mātāmua o ngā hui Māori katoa. Engari hei tā tētahi o tātou tohunga tikanga Māori, mēnā kāre taua whānau e whai hononga ana ki te marae, e ahi mātao ana rānei ki te marae, ehara i te mea me whakaae te marae ki tā rātou tono. Nei rā a Hānia Douglas. E ai te kōrero, ko Aituā kāore āna maramataka, engari anō ngā marae, he wā tōna ka pokea i ngā kaupapa o te wā. Nō reira mai te iho o te pātai, me noho mātāmua rānei te tangihanga? Kāore e hono ki te marae, kāore o mana ki te marae. Kāore e taea e koe te whakatakoto tikanga ki runga i tētahi marae, i tētahi hapū rānei, ehara nōu taua hapū rā, taua marae rā rānei. He kōrero taumaha tēnei ki ētahi, engari hei tā Ahorangi Pou Temara, he mea nui te toutou i ngā ahi o te whanaungatanga ahakoa kei tawhiti te tangata e noho ana. He aha rātou i kore ai e haere ki tō rātou ake marae? Kai te mōhio rātou kai hea tō rātou marae? He hononga ō rātou ki aua marae rā? Ā, koirā te mate o ngāi Māori o ēnei rā. Kāore nei he whakaaro mehemea nō rātou te marae, kāore nei he whakaaro, ā, he pānga rānei ō rātou ki te marae. I whakapā atu mātou o Te Karere ki ētahi o ngā marae o Tāmaki Makaurau mō tēnei take. Kīhai ngā marae i whakaae ki te kōrero a kāmera mai, engari katoa rātou i whakaae me hono rānō te tūpāpaku ki ngā marae e raru ai ā rātou whakaritenga. Te āhua nei, kua, kua Pākehā te noho, ā, engari i te matenga o tētahi o rātou, kua whakaaro Māori. Ā, he uauatanga kai roto i tērā, ahakoa te aroha ki a rātou. Hei tā Ahorangi Temara, he mea nui kia tīmata te tangata ki te whiri i ēnā here i te wā o te ora, ki te kore, kei te marae te whakatau whakamutunga. Ko te pātai kē pea mā rātou mēnā kai te wātea te marae. Mēnā kāore i te wātea te marae, ā, ka mutu kāore ō pānga ki taua marae rā, kāore ō mana ki taua marae rā, waiho, ā, ki runga i tā te hunga nō rātou te marae te kōrero. Hei whakaarotanga noa mā tātou. Hania Douglas, Te Karere.